Дорабаларун, сахасира информационной бери кюниски тахаратын кюрегот, студияға Татьяна Филиппова лебен, маңнай сүрін сонунтан. Дойду президента Владимир Путин, дойду правительства Тыгартыны, тайғаны қарыстағын болмочиятын федеральный тахамға берине үрталларға сұрлақтады. Джокускайга 200 тонн хетті тыгінча доза коронавирухутары вакцина кәлі сорғоты улустырға тарғанна. Амма лугар кескил кахайсты басаңа хотону тутар, уля хамытыгар кыхылғалар көрісті. Дойду президента Владимир Путин аспыт күн министрдер кытарымыня кабардукта сынатын улатытын коронавирус балагыняттын онна ойур бахардарын тула ырты гармуняга ытта. Көрсүхү кемигер онлайн сибескелдер канайсы Николаев Холбонон кыттынылла кини саха сиригер ойур бахардарын балагыняттын билгиндерде. Маныха Владимир Путин дойду правительства тыгар агаях нехеленделях онна кеңинен тайыр ойурдах регионларга тыны тайганы карыстаган болмочуятын федеральный тахымга берине ырталларгар сурдактаада. Александр Сергеевич, есть вот еще идея для субъектов с низкой плотностью населения и с большой площадью лесов передать полномочия в области лесных отношений на федеральный уровень. Как вы относитесь к этой идее? Мы, конечно же, поддерживаем такое предложение, Владимир Владимирович, потому что это огромная территория, конечно, она должна, ее защита решаться на федеральном уровне. Республика салаятчыта президент Титин Өйен Туран Кен Сиритая Нумайар Улахан Бахары умулары федеральный тахымга бахарылары тоғыстоғын әтті, онна уоту муларыга әтейлері келдерді. Итенне Илдархан Муньях кемегер ойур бахардырынан балығыне устугун бахар көжүйтігер Куранық өңірік куяз күннер, онна ардақ суға төрет боларын білеті әті. Оны Сергей Республика кейін өттігер бес ұйығар чиншиен көрінен, өтірінен білетін мәтәқ әтейлер тұрбуттарын, онна сөңі түспәтіған әтті. Куранық атингтен сукке хигер алтуан хеттуан саңа ойур бахара тақсыбытын, түрдің крадыска дері куяз күннерге 37 километр нолматтан 2 километр миллиметр эре көрдірулеғы сөңі түспетін кепсеті. Айсен Николаев бахары қаптатыға қаханғы тағырда әлбәқ авиабәліқтір кәлін күйіз көмі болбуттарын ұйда. Манихаил Дархан, президент Владимир Путин, Муньягар, Кетехпитетилерин, Якут, Лес Ресурс, Терельтелехитере, Эми Сергей Ихиттилер, Чолан саңа техника кәлейте, уоту бақсуға сүрін оролы ылар тәрілті күйін әлбәте, күйіғін үрдәте. Бұлуқтақ ДТ-15 трактордары ағаллақтарына енекетін дағаны кең серге тарғаммыт уоту бақсу чәпче, үлі қамнас Тәтимиреден тәрілті генеральный директора Джулустан Хон әтер. Тәрілті қағыздасылын экология национальный бірайығынан саңа техниканан қатшылылар, олда болар әбей күз туғалығын ұялар. Әтәбет техника тейбетін, именно бұл ДТ-15 плуктах тейбетін негелекай, оба прогутур орды. Онна жонақ саны тейбетін, именно бұл ойур бахарын умулларар, специалистер тейбеттерін өті бігеме әтін әбет. Нас проект экологияны өтін үхісілін біге туғана ғаджавыд, техникалы ғаджавыд. Оны ол программа хитері үләдерін біге тұрорса бұд. Білінгі тұрыққа икке жыл устата алтуан ағасы техниканы ылыбыт. Ол егер 11 единицете именно ДТ-15 класстағы трактордары, онда бұйылғы программаға 4-4 техниканы ылықтақ бұд. Саха сирегер 200 сүрбәхетті ойур бахары умайар, уан ағасы ұлыстығытын сир ағуғын бахары бұқсоллар. Мантан тұғуғын умулардылар, уан ағығын төгіріктілер. Уоту тары барытай кетігінші сөз бейін ағыз кейілелер, 200 ағуғын ағыз техниканы туғаналар. Өмекен ұлығын қарат умулын, горнай, өрт, джекімді, мағарас, уанна көрелеғын әлектерін етеннен нам салбаңын ұраты контролға туталар. Манна республика үрдінен өрдік әлбәқ бахар білетенір. Бахардар кос эбилдени хеллер о куду букунга хур бу аспасука хур багас бахар эбилдене манетенга техника уледир авиация техника та МЧС министерство обороны о куду МЧС самолет треби 200 фунтар мирный лустр горулятлер министерство обороны самолет треби 76 кинер фунтар лугар улятлер миртелуттар Қағаласылығыр Лена өшістерін парқыға үлләтілер.
Ойур бахардарны мулларгыга, бағат түнен сылжатшылар тыны тайғаны қарыстырға сүрін күйіз болалар, кенелер анал инструктаға ағын уот турар сиддерігер арас көрін көмені ұроллар. Кенелерге атын региондан келбіт көмелі хөтчілер сүйбә ама болалар, ұстық балығыняға үтчат тора турбаққа, бәйіне жаханан бір сүйбенен уоту қаптатыға бары күйі ұрар. Бәйіттен бастатын тұран келімбіт, әбет дейгеліппіт, онына олана утару вот это ага, коммерческий, он эти алтайцы как бы профессионалы-га, их хотят, кинер то бы то гордор, вот это ут ага, маска для ага, осенам бо хахуле тигер, он на бу вот бы то хоруну капетенгана хайут, кедивит тика, отстаханом барабаном бит кедан коребит. Он на лагерту на капсетакатан бардеши нормальный, палатка хоновут спальни мешоктерим баллар. Түйін тұқалың сұрғанына ақынде күдік әті өт. Асын етті проблема қоқ, бардың қатшайлар, администрация бүгін аспақты кетті. Тұшанка, рейс, қылеп, енде күдік. Эпидемиологическая болезнь тухунан этер боллака, аспект субъектера республики Гасюс, икки кихе коронавирус тата, жакускай габоларын курдук элбэг, бихен тют кихе налиха бигергенне. Кин кураткенне ылджи ахсанынан мирней ройона келер манна хетте кихе гарида. Ленскайге алта, нерунгрига бес, алданга тют кихе гырыга хаптарда. Уанна республика 15 ройонугар бирди кили тюбелте белетинер. Сахасирин лабораториялара суккага үстігінча сүйсеттон хетте аналиха чинчидилер. Жакускай поликлиникалара коронавирусу боксорга саңа партия вакцинаны туттулар. Кин коракка барта 210 хетте тыгынча доза вакцина келле. Мантан сорого республика лустары гартарганна. Регионнага сухалы штаб ихтинерерінен бұғы бастыке мен 205 тыгынчаттан тақсы кейлбіт. Баларистергер 500 тыгынчаттан тақсата 6-10 нарттан үйхес астағы жон. Онтон бұғыны толору ұлбыт жон ақсана 200 тыгынча 904-дің бір кейі қатегінесті. Баларистергер 4-4 тыгынча 205 кейі 6-10 нарттан тақсы бұттар. Регионға кәлбет вакцина опсай ақсаныттан 900 сылай 14 сотай бірігіна толору берелі біт. Жокускай поликлиникаларгар білген вакцинация толору ұтылда тұрар. Бұғыны медицина тәрілтелерін кол центрдаргар, онна сударсыбынай өңі порталығар сұруттаран ұлыққа сөптен әтелер. Бұл білінгі тұрғынан сүйбекі тұрғын вакциналатыбыт. Онтон екі компанияның кенерін ол бұтчанлар сүйбе тұрғын болла. Вакцина келген ай бұл вакцинаны бұхын оңыра тұрабыт. Қаста кабинетінен оның организацияларға жән заябқа кейтінен емей оңыра тұрабыт. Білігін тұрғынлар қал сантырынан оның госусуғынан сұрыттарынлар маңды келелер. Оны бұл госуслугандан онна калсантерге эреңге суруттарын вакцинатын ылын деген үремит. Илдер Ханайсы Николаев бидивиде себегенен Нерунгри мирней лох докторын кытта быха себеске холбонон арасы ыты тула кепсетте. Нерунгриттан Татьяна Ведерникова саха сиригер вакцинацияны ыты тугунан тугуласта. Кинехе дорубия харыста былын министре Елена Борисова хоруйдата. Оны Сергей Мирней Светлай бөгөлегеттен Сергей Светлов ойур бахардарынан кеткә ытылары көтөктө. Итенна добакка ан ойду чемпионката Матриона Наговицына добат спордын сайдытыгар бейтин этилерин килдерде. Иги сахабит серигер добат олубун ден сайдан турар. Элбах кресмейсер тахпыт, элбах ого добатнан жарктанар. Ону бу добат оголор олухтурор карадахтарытын кирин ден бағарабын. Бу юрях көрінгін кружок бұхытнан или предмет бұхытнан кирин бағарабын. Осколу айып ого жарктанаргар бу ого сүрдях ден сайдыны әбейне берер. Онна биги түріптір бит тустаргар аянталлар хорогор күрхтиге министерство метелир олган баран хорогор тийбет хим бир албах аян би сахавтсере алтстен рах күрхтиге уксун москваттан анрат өтөр болар онун атын финансирование албиргарме баарам. Амма лугар кескил кахайыстыва сүй сүрбе төбөгө анаммыт икки суошарытта котон тутутун ытар. Билиген үп карчы уустуга үлө хаммытын атактыр. Ол курдук кахайыстыва котону тутууга диен аспыт сылга фапыка туймада терилтеттен 15 миллион суммалах ес карчылбыт. Маныка саасты кахайыстыватын сүймердээхинигер түбэхен ол карчытын сабыныктага. Ол эрен сүймердээхин күнбүгүнүгер жери ытылыбакка үгүс кыхылганы көрсүбүт. Билиңи тургунан тутуу материалыныларга карчы тийбекке үлө бытарды. Қағайыстыба өләхеттері тұстақ министерістіба бар кығылғаны көрін, балығыңе тұпсоген әрінілер.
Алданга үле албанатын куората үрдікаты иңерер тұхугар коластағын сағланна, Уопсая 200-тіхінчаттан тақсы кола сірденер. Историяны сегеттеққа Алдан районуттан фронға 12-тіхінча кәріңе кихе ыңырылыбыта, хүрбәтте кихе, хүрбәтөт кихе, Себескей союз героя болбыта. Сүйіс 10-хетте Алдан олықтауға сери от курансыларығар қоғуын үлелерін ехен Ленин орденынан, онна үлі кығыл знаметін орденынан нағырадылымыттыра. Оны тәне арас тірілтелерге үлелебіт 3-тіхінчаттан тақсы кихе тахарылақ үлетін ехен мәтәлінен білетінмеді. Сомағы күйінен Алдан Алданнар едой дуларгар 15 аңар тоннаттан тақса кыхыл көміс қостау бұттыра. Алдан районығар коластағын тұрдавой алдан.ру сайтқа ұтылдар. Өрсылларға бірге өлелән келбет ғылды сытар мәне ханғаласылуға алданнары өйелерін білдерділер. Мәне ханғаласылуға онна алдан районлары түйінші 906-16 сылттан беге бұ серпі онна өтіге доғырды ғытынан күн бүгінгі күнгелді доғырдыған келбет. Этиханада бу Сахарин самый кыржаас промышленный кората билиген бүтүн Россия өрдүнөн коластаган кеттеджер трудовой алдан.ру ден сайка киренгит бүтүн Сахарин олохтоокторун онна бир дойдулактар бүтүн киренгит коластаганга ыңырабыт биги алданмыт бүтүн Россия өрдүнөн алдан город трудовой славы ден аты ыларыгар бары сөбүлөгөн онно коластаган ден ыңырабыт. Горный Лугун Бержигестегар, Хурбе Бирис, Тегулин, Тиллибут, Спорт, Национальный Корюн Нергер, Манчар, Спартакеда, Тегар, Менехангала, Сулугун, Сумерде, Митхамандата, Мутур, Кайлаха, Тенсюген, Додитугар, Кайл, Благан, Кюречикатон, Албута. Кайлах, Тары, Бирис, Техмис, Лергетик, Сибит, Спортсмен, Нары, Уанна, Люхмера, Республика Тары, Уантур, Дисолон, Кайлар, Кайтубит, Бастин, Нары, Менехангала, Сулугун, Кинигер, Алрабе, Стеха, Чейстир, Терехин, Болла. Улу, Сумерде, Митхаманда, Тегар, Алтон, Спортсмен, Уан, Тренер, Уаннада, Атыттар керен, жал қайды күтті бұттыра. Онтон олонқа ғығар сақа ұсырын айымнеларын толыра ачылар, тарғата ачылар, үрбе үске хиттен састаптағы делегация баран, сетихи үктелінен келбеде. Улуз бағылыға Николай Старестин, анал жағылынан кайылақ, онына беристеғы меселерге тексебет спортсменнарға, етенне иетілі тарғата ачыларға, өтеті ачыларға, қарчынан бремейлері өрілеғ бұғыға тұттырдылар. Барта, он коринтен, картош пиперитен, аманный тумик, тоус коринтен тоуста, вот тоус коринтен, тоус коринтен бастату, а пока не тугар, бульдалах сана на тига, он на северном наговорила, улус администрации, тен, тен, сюда, эльбах лёгиталлан, сюда, тарахен, нахтик баранкет танкалливит, алихин, кайдаган, спартакиадаттан, бейлги, команда, кимчулях, он на күштәктен мәлекет тілінді қарабын. Манан соның өтіміктүйбін, әтенге болуын, көрсеққа дере.